arvan nii küll tee. Oota, kas me peame autos sees olema, et see pärts lendaks või? Ma pean sul tagant sisse sõitma. Tuleme siia siis. Aata, ma pean ise sees istuma või vist ei pea või? Ei pea, ei pea. Anna, siis ma saangi parema. Siis ma saangi parema vaata. Ma olen igaks, kui sippan siia peale. Te ma võtan telefoni kaamera ka välja, siis on nagu Majestic vaadane. Okei, ma siis üle jaoks, ma pean kaugem. Veel poh, mine. Proovi. Oi! Auto lennab mäe otsa peaaegu. No ega sul ka parem kõrgus pole, ne? Te ei õhku seisma, auto ei õhku seisma. Oh, what the fuck, sul on taevasse välja, ma natuke nägin seda veel. Ah, siin on uus auto, see katkin auto veel ees. Näe? Kas kukub ka alla? See ei, minu kukub see ei seisma. No siis, kui ma nagu sõtsin, et see taevas seisma, siis ma vaatasin sinna nii-öelda kuu suunas selli, siis ma nägin selle nagu veel kõrgemale lendamas, näe? Oh, no. Rohkem me siis seda ei näe. See tuleb uus auto oodata nüüd. Kui ma nii-öelda nii rekordin, siis ma ei kuule mängu ise enda heli. Kuna mul on chat audio, kui ma peaksin jätta seda mängu heli ka tuleks klaaris, siis saaks juba kahekordne heli. Ta kellegil on mendid peal, aga noh, ilmselgelt sulle. Ei. Kas mind... Ma ei saa aru, miks nad võtavad niimoodi, et ma oled... Kui ma edagi õhkula, siis tuleb kohe politsei. No, ilmselgelt sa pead mingi tangiga ringi ju. Tema ootab, kuni uus see auto spawnib, siis saab veel proovida. Oh, tuletõrje auto. No, no see... Sellel ei ole kuhu lükata. Jep. Anna sinna baari minemisega on see hea. Mis asi see siin oli? Ah, sinu see tuunitud, see jeep on siin. Kuhu sul see tank tuli? Ära maha müüa juba. Ei, nagu ma vaatan lambist, et mingi auto on metsa sõitnud põhimõtteliselt. Noh, tuleb ka, okei, uus auto tuli. Ma ise proovin või? Jah, ma proovin ka, ma pole ise nagu ise tangis nii-öelda lennanud. Mul ikka on natuke edasi. Nii. Oota, ära veel tee, ma võtan mängid maha. Ei, ma istun sisse lihtsalt. Ei, ma ei taha sisse. Mingi fucking kopter on ka pea kohal veel. Tahan ära. Ma teispidi ei saa keerata, ma olen... Ah, what the fuck, mu pildis näitas, et ma olen su nagu pikali. Ja siis... No, mina. Lase, liigut seda alla või üles. Ja siis edasi. Nii. Noh. Ma sõin lihtsalt endale kahuri otsane. Oota, äkki sellepärast ma olin peal. Ah, võimalik. Ta kus kopter on? Kopter on kaugel veel. Vaatan, kas ma saan seal kopteri alla lasta. Place võiks juba lisada selle võimaluse, et saab ikka party chati ka normaalselt rekordida. Põhimõtteliselt võiks küll. See on üsna tüütune. Jää seisma, ma vean sulle ühte kingitust. No jah, siis... Oot sinu auto jäi terveks või? Jää, mu oma jäi terveks. Sa õppisid välja. Ja siis ma sõitsin sest mendi autost nii-öelda üle ja sa sõid surma. Ma olen lõdes vastasin mendi autot.
ei, miks ma mehaanikule helistan, ma tahan helistada Lesterile. Ma enda autost nagu hea meelega ei tahaks üle sõita, kuna mul liiga raha vähe. Kaata see kopter. Kopter mine madalamale palju. Hei, what's going on? Loodad, et mul $600 on. Ah, ma olen veidi kinni, ei ole ka. Ah. No problem. Persse. See natuke suitseb juba tangikene sul. Ma lasen ennast maa lasta. Ühele mindel see on lõuga kanda enne kui maha lasti. Ta on ühe lennu ära saada, siis ma võtan spiikerilt ära. Kuidas sellega ei saa teha või? Millega? Kui sa selle ukse saad lahti teha endal või? Ei noh. Selle rekka tagaust vist ei saanud lahti teha ju, või sai või? Ma ei tea. Ma tean, et nende väikeste kaubikute ust sai lahti teha. Mint hakkab vaikselt alla ajama minna. Uus auto on kaal. Ja juba vaikselt... No mindid, väga hea. Vaata, kuidas ma politseist ära politsin. Ta ma üritan, mul mindid tiirlevad selle tangi ümber. Üldse ole näha. Aga ei politsei näe. Näe, kadusid kera. Näe siis. Ta ma pargin ennast. Selle ust vist ei saanud lahti teha, kui ma eksi. Kui proovida vist juidu. Tavaliselt selle ukse hüpata ei saa sinna otsa või? Ei. No siis ei saa vist jah lahti seda. Glitchida võibolla selle ka saab sisse ennast, aga välja ei saa sealt ainult. Oot, ma olegi first personist tanki vaadanud. Oho. Ei! See lükkasid mulle otsa, kas mul tuleb ka minit taha nüüd või? Tulidki, mul tuleb ka minit taga. GG. Okei, su tank põleb juba. Seega viimased hurraad sellega. Ah, lendas kõhku. Ah, kuidas sõm uhkulesid? C4 eskusid, Ei, tulistasid. Ah, no siis.